Celebrating the anniversary of a tzaddik's passing is a hallowed tradition in Jewish life. A tzaddik's yahrzeit is not a yearly memorial to the past, it is a yearly milestone toward the future. But who exactly benefits from it? The tzaddik or you? דער לשון פון הסתלקות, אסתלק יקרא דקודשא בריך הוא, איז דאס ניט דער פירוש אז ס'גייט אוועק, נאר ס'איז אין אזא מין אופן וואס ניט אז דער שכל און הבנת האדם נעמט עס ארום, נאר דאס שטייט העכער פון אים, דערפאר וואס דאס וואס פריער האט ער פארשטאנען, ניט קוקנדיק אויף זיין גאר גרויסן פארשטאנד, איז דאס נאך מערער וויפיל דער גרעסטער פארשטאנד קען נעמען, און דערפאר ווערט דאס אנגערופן דער גילוי מיט א לשון, מיט אן אויסדרוק פון הסתלקות. און ס'איז ידוע אויכעט אז ס'איז דא מנהגים וואס זיינען פארבונדן ביז דינים וואס זיינען פארבונדן מיט א יארצייט, און מען זאגט אז דאס איז א עילוי און א תועלת פאר דער נשמה נאך וועלכע מען פראוועט די ענין פון דעם יארצייט אדער די הסתלקות אדער די הילולא. בשלמא די ערשטע 11 12 חדשים איז ביי די וואס זיי זענען בגדר ספק דארף מען האבן אט די הנהגות מיוחדות אויף דעם זמן כדי ארויסהעלפן דער נשמה, מה שאין כן לאחרי זמן זה, און מה שאין כן צו אט די וואס מלכתחילה האבן זיי גאר קיין שייכות ניט צו דעם ענין ההפכי פון גן עדן, און גלייך בשעת ההסתלקות, בדוגמא ווי מען זאגט אויף נשיא הדור אין זמנים פון רבינו הקדוש, איז גלייך איז רבינו הקדוש אריבערגעגאנגען פון דעם עולם אין דעם עולם שכולו טוב, וואס על דרך זה איז אויך דאס ביי נשיא שבכל דור ודור וביי גדולי ישראל שבכל דור ודור. אף על פי כן כאמור איז בנוגע צו יעדערען פון זיי דא אט דער מנהג, ביז וואנעט אז ס'ווערט א דין אין שולחן ערוך און נתפשט בכל תפוצות ישראל, וואס דעמאלט איז דאך ווי דער רמב"ם פסק'נט אפ, האט דאס א תוקף פון א מצוות עשה מן התורה און א מצוות לא תעשה מן התורה, איז דאך טעמא בעי וואס טו וואס דארף מען דערצו אנקומען און וואס טוט מען דערמיט אויף? וכמדובר אף על פי וואס יעדער טאג איז זיך יעדער משתדל עפעס וואס צו אויפטון, ניט ווען ס'ענדיגט זיך עפעס א תקופה, אבער דער גרויסן חשבון און דעם חשבון כללי, און דערפאר ווערט ער אויכעט געמאכט מיט שימת לב און מיט איבערגעבנקייט מ'זאל אין דרוף קיין טעות ניט האבן, פירט זיך דאס אחת בשנה. וואס אזוי אויכעט ביי די נשמה בשעת זי געפינט זיך שוין אין עולם האמת, און וואס זי איז גאר מלכתחילה קיינמאל ניט געווען אין אן אנדער עולם, אפילו לעבנדיק דא אין עולם הזה התחתון, האט זי אויכעט געלעבט מיט חיי הצדיק, ווי דער אלטער רבי שרייבט אין אגרת הקודש שלו, אז די חיים פון א צדיק איז דאס חיים רוחניים, אהבה ויראה ואמת ואמונה ווי ער איז דארט מאריך די פרטי הדברים, איז זי דארטן אויכעט נוגסים מחיל אל חיל, וואס דאס איז אין להם מנוחה יעדער טאג, בשעת ס'קומט אבער א שנה חדשה, אז ס'קומט דער טאג אין יאר ווען ס'איז געווען די ערשטע מאל די עליה צום עולם האמת, איז אטא דעמאלט ווערט לתקופת השנה אן עליה שלא בערך לגבי די הליכה מחיל אל חיל מדי יום ביומו. וואס בפשטות איז דאס. אז דאס וואס מ'איז מוסיף אין לימוד התורה און נתינת הצדקה לזכות ועליית הנשמה, איז דאס דער ענין וואס די נשמה איז דעמאלט עולה מחיל אל חיל אין אן אופן פון באין ערוך. און וויבאלד אז די נשמה אליין וויל אז זאל זיין אויסגעהאלטן, ניט א ענין פון עמא דכסופא, נאר א פארדינטע זאך, איז דערפאר העלפן ארויס אט די וואס זיינען שייכות צו דער נשמה, און וואס די נשמה בהיותה בחיים חיותה בעלמא דין האט געהאט א חלק און גאר א גרויסן חלק, אט דאס וואס זיי לערנען תורה און זיי גיבן צדקה און טוען גוטע זאכן, לאחרי כמה וכמה שנים איז דאס צוליב דער ווירקונג און צוליב דעם חינוך און צוליב די ברכות על ידי הברכות פון דער נשמה. זענען זיי מסייע, און דאס איז ניט א סיוע פון געשענקטע זאך, נאר דאס וואס זיי זענען מסייע איז דאס דערפאר וואס דער בעל ההילולא האט אויף זיי געהאט א השפעה, אדער פנים אל פנים ופה אל פה, אדער על ידי תורתו, אדער על ידי שלוחיו, וואס שלוחו של אדם כמותו, און בשעת מען גייט אריבער, בפרט נאך אן עליה שלא בערך, און די נשמה וויל אז זאל זיין ניט נהמא דכיסופא, אט דעמאלט ווערט דער זרעו בחיים, אט די וואס זיי זיינען זרעו תלמידיו אדער זרעו בפשטות. ובנוגע צו א חכם ונשיא, איז דאך ווי ער זאגט אין שלחן ערוך, אז ביי א חכם איז אלע תלמידיו זיינען שייכות צו אים, און ביי א נשיא איז כל הדור כולו שייך צו אים. אז ס'קומט א יום פון דעם יארצייט און נאכמער יום הילולא און יום הסתלקות, איז דעמאלט איז דאס אן עליה שלא בערך, און ווי די גמרא זאגט אז בתר רישא גופא אזיל, אז בשעת די קאפ הייבט זיך אין א העכערן מעמד ומצב, איז בדרך ממילא הייבט זי אויף די אלע טיילן פון דעם גוף, ווי מען זעט עס אויכעט בפשטות, על דרך זה ומכל שכן וקל וחומר ברוחניות הענינים, ווען מען גייט ארויס פון מדידות והגבלות פון מקום און מען שטעלט זיך, מען שטייט אין אן עולם שכולו אמת וחיים, און אזוי איז מען משפיע בעולם הזה, איז דאך פארשטאנדיג אז בתר רישא גופא אזיל, אז זרעו, סיי תלמידיו, סיי בשעת רעדט זיך וועגן נשיא נשיא הדור, דער כל הדור כולו, ובפרט נאך וואס ועמך כולם צדיקים, איז דאס א טאג וואס ס'ווערט אן עליה שלא בערך לגבי דעם חיוב און זכות וואס יעדער איד האט יעדער טאג פונעם גאנצן יאר, אז דאס איז דער יום המסוגל אויסנוצן די ברכה והצלחה מיוחדת וואס ווערט געגעבן אין דעם טאג צו כל בני ישראל שבדור.